Hare Krishna. Hare Krishna, Mataji. Hare I Krishna. can hear you. Okay, thank you. We are waiting for Satyadev Prabhu to join. So I just started the telecast, and I will be going for Seva. So if anything, just speak out on the microphone. Okay. Okay. Hi. Thank you. Hare Krishna. Hare
You got me the cartels over there? Right under the... Ohayou gozaimasu. おはようございます。おはようございます。 Ohayou gozaimasu. Okay. Wow. So you just got to be careful not to tip this. Hajimemasu. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Yasodanandana Braja Janarajana. Yasodanandana Braja Janarajana. 27. Yamuna Tiravanachari. Yamuna Tiravanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Yasodanandana Braja Janarajana. Yasodanandana Braja Janarajana. Yasodanandana Braja Janarajana. Yamuna Tiravanachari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 . Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Tagore Premananda, Srila Prabhupada Ki Jai. Good morning to all the devotees in Japan. 日本のディボティの皆様おはようございます。 Hisashiburi desu. I'm sure you all had a great time with Bhanu Swami. バヌスワミと大変楽しい時を過ごされたと思います。はい。 So, you've read many verses since I was last in the class. で最後に私のしたクラスからもうたくさんの説を読まれましたね。In fact, you're on another chapter. チャプターも一個別のになりましたね。So today we're on
text 27 of chapter 7 of Canto 7. 今日は第7巻第7章27節です。It's 3 sevens. 777だ。 7, 7, 27. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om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  Namo Bhagavate Vasudevaya. Etad Etad Dwaro Varo Hi hi Samsaro. sansaro Etad Dwaro Hi Samsaro. etat dvaro hi sansaro Guna guna Karma karma Nibandana. nibandana Guna Karma Nibandana. guna karma nibandana Jnana ayana Mulo mulo Arto arto Pi. pi Jnana Mulo Arto Pi. gyana mulo parto pi Pumsa punsa Swapna swapna Vivarpyate. ivarpyate Pumsa Swapna Vivarpyate. punsa swapna ivarpyate Etadvaro Hi Samsaro. etattvaro hi sansaro Guna Karma Nibandanaha. guna karma nibandanaha Jnanamula Partopi. gyanamulo partopi Pumsa Swapna Vivapyate. punsa swapna ivarpyate Etatvaro hi samsaro. etattvaro hi sansaro Guna karma nibandana. guna karma nibandana Ajnanamulo partopi. gyanamulo partopi Punsa swapna nivarpyate. punsa swapna ivarpyate etattvaro hi sansaro Etadvaro Hi Samsaro. guna karma nibandana Guna Karma Nibandana. Ajnanamulo partopi Jnanamula Partopi. punsa swapna ivarpyate Pumsa Swapna Vivarpyate. どうぞ。 Etad this. これは Vara. わら Whose door? 何々する人の扉 He indeed. 本当に Samsara, material existence in which one suffers threefold miseries. 人が3種類の不幸で苦しむ物質存在 Guna Karma Nibandana. Captivation by the three modes of material nature. 物質自然の三様式にとらわれること Captivation. Ajnana Mula. ギャーナムラ I'm sorry. Whose root is ignorance. 根が無知である人の Aparta, without factual meaning. 実際の意味がない Api, even. 何々でさえ Pumsa, of the living entity. 生命体の Swapna, a dream. 夢 Viva, like. 何々のような Arpyate is placed. 置かれている Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Through polluted intelligence, one is subjected
through the modes of material nature, and thus one is conditioned by material existence, like a dream state in which one falsely suffers material existence, which is due to ignorance, must be considered unwanted and temporary. プラッパーダによる翻訳です。汚染された知性を通して、私たちは自然の様式に支配されるようになります。こうして物質存在に条件づけられるのです。夢を見ている状態のように、夢の中で苦しむのは真実ではありません。それは物質存在で、無知が原因で、望まれない一時的なことであると考えられなければなりません。終わりです。Report. The unwanted condition of temporary life is called ignorance. 一時的な生命の望まれない状態を無知と呼ぶ。One can very easily understand that the material body is temporary, for it is generated at a certain date and ends at a certain date after undergoing the 6 kinds of change, namely birth, death, growth, maintenance, transformation, and dwindling. I'm in the process of dwindling. 物質的肉体が儚いことは非常に簡単に理解できるというのは6種類の変化、つまり誕生、死、成長、維持、変形、衰退の後、ある日に発生してある日に終わるからである。The condition of the eternal soul is due to his ignorance, and although it is temporary, it is unwanted. 永遠の魂のこの状況は無知による一時的ではあるが、このようなことは望まれない。Because of ignorance, one is put into temporary bodies, one after another. 無知のために一時的な肉体の中に次から次へと入れられる。The spirit soul, however, does not need to enter such temporary bodies. しかしながら精神魂はそのような一時的な肉体の中に入る必要はない。He does so only due to his ignorance of his forgetfulness of Krishna. 無知、あるいはクリシュナを忘れてしまったためにそうなるのである。Therefore, in the human form of life, when one's intelligence is developed, one should change his consciousness by trying to understand Krishna. ちょっと待ってね。故に人間という生命の形態において知性が発達していればクリシュナを理解しようと努力することによって自分の意識を変えなければならない。Then one can be liberated. それから下脱することができる。This is confirmed in Bhagavad Gita, where the Lord says, Janma karma chame devyam evam yo veti tatvataha chaktva deha punar janma naiti mam eti sorjuna. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. これはバガバットギーター4章9節で確証されている。そこで主はおっしゃっている。ジャンマカルマチャメディビャン、エヴァムヨベティタトバタハ、ティアクトバデハン、プナールジャンマ、ナティマンエティソージュナ。私の権限と活動の超越性を理解する者は、その肉体を離れた後に、アルジュナよ、再び物質界に誕生することなく、私の永遠の住居を獲得する。Unless one understands Krishna and comes to Krishna consciousness, one must continue in material bondage. クリシュナを悟り、クリシュナ意識にならなければ、物質的束縛に縛られ続けなければならない。To end this conditional life,
one must surrender to the Supreme Personality of Godhead. この条件付けられた人生を終わりにするために、至上人格主神に身を委ねなければならない。Indeed, that is demanded by the Supreme Lord. Sarvadhammam prityaja mamekam saranam braja. 実際にそれは主が要求なさっていることである。サルバダルマン、パリティアジャ、マームエカム、サラナム、ブラジャ。Of course, it doesn't say so here, but this is verse 66 of the 18th chapter of Bhagavad Gita, where Krishna concludes his teaching to Arjuna. でここでは書かれていませんけれども、これは、バガバディギーターの18章の66節で、クリシュナがそのアルジュナにね、その結論付けている説の一つですね。And he says, give up all other duties, just surrender unto me. で自分のすべての、ね、義務を捨てなさいと、そしてただただ私に身を委ねればいいんだということを言っています。Continuing. はい、続きです。As advised by Maharaj Rishabdev, Nasadu manye yata atmano yam asyan api kleshada asadeha. One must be intelligent enough to understand that although one's body is temporary and will not endure for long as one has a body, he must undergo the pangs of material existence. マハラジャ・リシャデーバーは、ナサドゥマニエヤタアトマ、ヤン、アサン、アピ、クレサダ、アサ、ケハハと忠告している。肉体は一時的で、長くは持続しないが、肉体を持っている以上、物質存在の苦痛に耐えなければならないということを悟る知性を持たなければならない。Therefore, if by good association, by the instructions of a bona fide spiritual master, one takes to Krishna consciousness, his conditional life of material existence is vanquished, and his original consciousness, known as Krishna consciousness, is revived. 故に、良い交際と真の精神指導者の教えによって、クリシュナ意識を受け入れなければ、物質存在の条件付けられた人生は克服され、クリシュナ意識として知られている本来の意識が回復する。When one is Krishna conscious, he can realize that material existence, whether one is awake or dreaming, is nothing but a dream and has no factual value. クリシュナ意識になると、目覚めていても夢を見ていても、物質存在は儚い夢で、実際的な価値がないことを悟ることができる。This realization is possible by the grace of the Supreme Lord. この悟りは至上主のお慈悲によって可能である。This grace is also present in the form of the instructions of Bhagavad Gita. このお慈悲もバガバットギーターの教えという形で存在する。Therefore, Sri Chaitanya Mahaprabhu's mission is for everyone to engage in welfare activities to awaken the foolish living entity, especially in human society, so that he may come to the platform of Krishna consciousness and benefit by liberation from conditioned life. このお慈悲もバガバット故にシュリー・チャイタニア・マハープラブの使命は、特に人間社会において愚かな生命体を目覚めさせ、クリシュナ意識の段階まで来て、条件付けられた生活からの解放によって恩恵を受けられるように、幸福への活動にすべての人を従事させることである。In this connection, Srila Madhvacharya cites the following verses. Dukkha rupo pisamsaro buddhi purvam avapyate. Almost sounds the same as today's verse. Yata swapne sarishchadyam swayam kupatmanuvasa. Tato dukkam avapyate tata jagarito pitu.
Janan ap yatmano dukam avashastu avartate. One must realize that the material conditioned life is full of distresses. One can realize this with purified intelligence. When one's intelligence is purified, he can understand that unwanted, temporary, material life is just like a dream. このことに関して、シリラ・マーダバチャリアは次の説を引用している。ドゥッカル・ポピ・サムサラ・ブッティ・プルナム・アワピャテ・ヤタ・ツバネ・シラス・チェタム・スバヤム・クリトゥバ・トゥマノ・バサハ・タト・ドゥカム・アワピャテ・タタ・ジャガリト・ビ・トゥ。Janang api atau mano dukam avasastu paravarutate。物質的に条件付けられた人生は苦痛に満ちていることを知らなければならない。これは浄化された知性によって悟ることができる。知性が浄化されると、望んでいない儚い物質的人生が夢のようであることが理解できる。Just as one suffers pain when his head is cut off in a dream, in ignorance, one suffers not only while dreaming, but also while awake. 夢の中で頭が切り落とされると苦痛を感じるように、無知の中で夢を見ている時だけでなく、目覚めている時でさえ苦しんでいる。Without the mercy of the Supreme Personality of Godhead, one continues in ignorance and is thus subjected to material distresses in various ways. 至上人格主神のお慈悲がなければ、無知の中に存在し続け、いろいろな方法で物質的活動に耐えることになる。終わりです。Om Aganatamirandasha Gananjana Savataya Chaksun Militam Yena Tasmain Shri Guruve Namaha Om Vishnu Vedaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravanga Charya Nirvishesha Sunyavana Paschatya Deshatana Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Panchakapatarubhyascha, Kripa Sindhuvevacha, Chaitanya Bhagavanidhi Vaishnava. So this verse is being spoken by Prahlad Maharaj. この説はプララダ・マハラジが話しているものです。And he's speaking to his schoolhood, his playmates at school. 彼は自分のそのクラスメートたちにこれ話しているわけですね。So I guess the teachers are still on their break. ということは先生たちはまだちょっとお昼休んでいないということですね。So in the previous chapter, the teachers were also on break. で、前のその章のところでも先生がいませんでしたよね。And so Prahlad has taken this opportunity to instruct his friends, his childhood friends, his classmates, and what is in what he calls Bhagavad Dharma. で、この前その先生たちがいなかった時も、プラダ・マハラジはその機会を捉えて、自分の旧友たちにバガバット・ダルマのお話をしました。And he explained to them that the way to really become happy is not through politics and creating a division amongst people of, you're my friend, you're my enemy. で、彼が言ったのは、その本当に幸せになるためには、政治とか、あるいはその人々を区別してね、あなたが私の友達だとか、敵味方を区別するようなことで、
その本当の幸せをつかむことができないという話をしました。He said, this is only creates a life of ignorance and suffering. で、そうすることによって、その苦しい無知の人生になってしまいます。そういうものを作り出してしまいます。He said, so don't follow what your teachers are saying. 先生の言うことなんかね、聞いてはいけないよと。If you follow what I'm saying, your life will become perfect. で、私の言ったことに従えば、あなたの人生は完成されるでしょう。And so the essence of life for the human being is to surrender to the Supreme Lord, who's the cause of all causes. で、人間の人生のエッセンス、一番大事なものは何かというと、その全ての原因のその原因である最高主に身を委ねることだ。He says this is called Bhagavad Dharma, それがバガバタダルマというものです。or the universal religious principle. それはその宇宙的な法則ですね。And so at the end of the chapter, Prahlad Maharaj's friends said, wow, this sounds really good. で、その章の最後のところでね、プララデ・マハラジの友達たちが、これはなんか素晴らしいことのように思えると。But we have some doubt. でもちょっと自分はね、疑っているところがあります。We want to know how did you come across this knowledge? で、どうやってあなたはこの知識を一体得たんですかと聞いたわけですね。You're just like us. で、あなたはね、私たちのように小さい子供じゃないか。You're born in the family of a demon. そして悪魔の家庭に生まれたそういう子供ではないですか。And we're all 5 years old. で、私たちはまだみんなね、5歳でしかない。We've all had the same teacher. We have these two teachers, Alarka and Amarka. I forget their names. 私たちはね、みんな同じ先生、名前忘れましたけど、その2人の先生がいましたよね。And then Prahlad Maharaj said that it's true. In order to understand Bhagavad Dharma, it's not easy. で、プララデ・マハラジは言いました。確かにそうだ。そのバガバタ・ダルマを理解するのはそう簡単なことではないと。In fact, without the blessing of a devotee, で、ディボーティーの字がなければ、one can't understand it. で、それを理解することはできないでしょう。He said, actually, when I was in the womb, 私がお母さんのお腹の中にいたときに、my mother was kidnapped by the demigods, で、私のお母さんは半神たちに誘拐されました。and they intended to kill me because they knew that I was the son of で、 Hiranyakasipu. 半神たちはそのお腹の中にいた私がヒラニャカシプの息子であったために殺そうと思ってたんですね。My father was away from home doing austerities. で、私のお父さんはその家から遠いところでその苦行をしていました。And so the demigods took advantage of his absence and they kidnapped my mother. で、半神たちはその機会を捉えて私のお母さんを誘拐したわけです。My spiritual master, Narada Muni, he stopped them. でも私のスピリチュアルマスターのナラダムニが彼らを止めてくれました。In fact, he told the demigods, Narada Muni told the demigods, で、ナラダムニはその半神たちにこう言ったんですね。said, you think that in the womb this lady is carrying a demon child, but actually he's a great devotee. で、お前たちはね、この女性のお腹の中にいる子供はその大きなその悪魔だと思ってるかもしれないけれども、本当は素晴らしい敬愛者なんだよと言ったわけです。So even if he's born, you won't be able to kill him. たとえ彼がね、生まれたとしても、if he wasn't born, Even if he's born, because he's a great devotee, you want to kill him, but you won't be able to. 生まれたとしても彼を殺すことはできないでしょう。Right? Hiranyakasipu couldn't kill him either. ヒラネカシプーでさえもね、プララデ・マハラジを殺すことできなかったですよね。So the demigods, they respect great devotees, especially like Narada Muni, so they believed his words. で、半神たちはその偉大な敬愛者、特にナラダムニのような人をね、非常に尊敬してますので、彼の言うことを聞いたわけです。And so while he was in the womb, Narada Muni explained the science of devotional service to both him and his mother. そして、プララダ・マハラジがお母さんのお腹の中にいるときに、ナラダムニがその
赤ちゃんと、それからその胎児とお母さんに向かって、その知識を与えてくれたわけですね。And so they stayed at Narada Muni's ashram until Hiranyakasipu returned home. そしてお母さんと赤ちゃんはヒラニャカシプが帰ってくるまで、ナラダムニのお家に滞在していました。Prahlad Maharaj explained to his friends that because he was already a devotee, he was enlightened by Narada Muni's instructions and he didn't forget them. で、プララード・マハラジは友達に言ったんですね。私はもうすでに敬愛者だったと。だから、ナラダムニの教えを聞いて、それによって悟りを開いたんだ。Although his mother forgot the instructions. でも、お母さんの方はその教えを忘れてしまいました。So now, Prahlad Maharaj says, therefore I'm able to give you this teaching. で、だから僕はその教えをずっと覚えてたから、あなたたちにこの教えをまた伝えることができるんだよと言ったんですね。And so then Prahlad began to continue to instruct his friends. でそこでプララド・マハラジは友達にさらにその教えを与え続けました。But these instructions that he's giving right now to his friends are particularly about one subject. で特に今、そのプララド・マハラジが自分の旧友たちに与えているこの教えは一つの主題について教えています。It's called Atma Gyan. それはアットマギャーと言います。That means the knowledge of the Atma, the truth of the soul. それは魂の真実、アットマの知識ということですね。And so this is very significant. これは非常に大切なことです。And we see this over and over again in Bhagavad Gita and other Vedic teachings that the first knowledge that's explained to the conditioned soul is knowledge of the true self, the nature of the self. でそれが大切なことはなぜかというと、バガバダギータの中でも、あるいは他のベーダの経典の中においても、まず最初に私たちが学ばなければいけないのが、この自分自身について、それの知識を学ぶわけですね。We see this in the Bhagavad Gita. The first knowledge that's given to Arjuna is knowledge of the Atma. でこれはバガバダギータの中でも見ることができます。でアジュナに与えられた最初の知識というのは自分自身について、頭についての知識です。Right? There's 5 truths spoken in Bhagavad Gita. でバガバダギータの中には5つの真実が語られています。Panchatattva. パンチャタトバですね。And the first truth is the knowledge of the Atma. で最初の真実はアトマの知識。There's also knowledge of Bhagavan, the Ishvara, the controller. そしてバガバン支配者の知識。イシュバラの知識。And there's knowledge of karma. そしてカルマの知識。And of time. 時の知識。And of the material nature. そして物質自然の知識。That's the Panchatattva, the 5 truths. それが5つの真実、パンチャタトバと言います。But in order to understand all of these truths, one first has to understand the nature of the Atma. これらのその真実をすべて理解するためには、最初の知識、つまりアトマの知識を理解しなければいけません。And so Narada Muni instructed Prahlad in this knowledge. ですから、ナラダムニはそのプララドにこの知識を授けたわけですね。Now he's instructing his friends. そしてプララドはその知識を自分の旧友たちに授けています。So he's explaining how the Atma is eternally pure. で、彼が言ってるのは、そのアトマというのは永遠に純粋なものだ。Satchidananda. サッチダナンダ。Eternal. 永遠であり、Conscious. 意識があり、And joyful. そして喜びに満ちている。But when he comes in contact with the material energy, しかし、物質のエネルギーとの接触を持つと、with the 3 modes of nature, それは物質自然により、it becomes conditioned by ignorance. 無知によって条件付けられてしまう。So he forgets his eternal blissful nature. そして自分のその喜びに満ちた質というものを忘れてしまう。And he forgets his position as the eternal servant of the Lord. そして自分が主の永遠の召使いだということも忘れてしまう。And so in this section, he's explaining how particularly the intelligence
becomes bewildered by ignorance. で、ここの箇所で特に言われているのは、特にその知性というものが、その、become contaminated? By ignorance, yeah. 無知によって、その知性が、汚れてしまうということですね。That's not going to work. But anyway, let's just come back here. So previously, one of the first instructions that Prahlad gave to his friends is that it's very difficult even to understand the nature of the Atma. で、その悪魔の質というのをね、理解するのはとても難しいと言っています。Without the mercy of the personality of Godhead, 至上人格自身の慈悲がなければ、one cannot understand. それを理解することはできません。So he said, you have to first surrender to the Lord. だからこそ、まずね、その主に身を委ねなければいけない。And then you should use your intelligence. で、自分の知性を使って、You should, viveka means you should discriminate. ビベーカっていうのは自分でそうやって区別しなきゃいけない。And you should discriminate, use the power of your intelligence to see the difference between yourself and the material mind and body. で、そこでもって自分のその知性を使って、この物質世界の、マインドとボディ、マインドと肉体と自分自身、本当の自分自身の違いというのをね、区別しなきゃいけない。And if you have the mercy of the Lord, you'll be able to do this. で、主の慈悲があれば、それを区別することができるようになる。And then he describes how, for the conditioned soul, how his intelligence is covered by ignorance. So he cannot discriminate between his true self and the material energy. で、条件付けられた魂というのは無知に覆われているので、その本当の自分とそうでないものを区別することができない。And he said in the conditioned state, there are 3 levels of consciousness. で、条件付けられた状態においては、意識が3段階ある。Right? There's the awake state, like right now, our eyes are open and we're talking and having a class. 今、私たちがいるようなね、そのクラスをしていて、ちゃんと目を開いて起きている状態。And then there's the dream state. で、それから夢を見ている状態。And then there's the deep state of sleep where there's no dreaming. で、その眠っていても本当に熟睡していて、夢も見ていないような熟睡している状態。And it says, for the conditioned soul, 条件付けられた魂にとって、they're all a dream. その3つはすべて夢である。But the conditioned soul cannot discriminate. でも条件付けられた魂がそれがどれがどの状態であるのかということを区別することができない。But when one receives the mercy of the Lord, しかし、主の慈悲を受け取ることができれば、then one can understand that the deep sleep, the dreaming state, and even the awake state is also a dream. その熟睡した状態、あるいは夢を見ている状態、あるいはそこから目覚めている状態であっても、すべてそれはその寝ている状態であるということがわかるはずです。This state of consciousness is called Turiya. で、その意識の状態というのはトゥリアと言います。Or the fourth dimensional state. で、そこには4番目のね、fourth dimension. 4番目の次元の、状態があります。Which is the actual normal state of consciousness for the living being. で、本当はそれこそがその生命体にとってナチュラルな状態なんですね。And you can say, well, I'm awake now. How can you say I'm dreaming? で、皆さんは今自分はちゃんと目が開いてるよと思ってるかもしれません。なんで自分が、その夢を見ている状態にあるかってわからないかもしれない。But for the conditioned soul, even one who is walking around with his eyes open, でもその条件付けられた魂にとって、たとえ目を開いてそこら辺を歩き回っていたとしても、
he's still dreaming that I'm this body and everything in relationship to this body is mine. その人は自分はこの体であると、そして自分に関連したものは全て自分のものだというふうに夢見ているということですね。Every thought we have, 自分が考えていることすべて、 it might be a thought of the past 過去のことを考えているかもしれない。 or a thought about the future. 未来のことを考えているかもしれない。 But it's all in terms of this imaginary self で we もそ have. れはすべてその自分が想像した自分に関しての想像ですよね。その夢ですよね。 And so even we spend our whole waking, eyes open, waking state, dreaming I'm this mind or body and this false personality. ということは、たとえ目が開いてね、その目覚めた状態にあったとしても、自分はこの肉体であると、そしてそれに関したものすべてはね、その肉体に関したものすべて、何もう一回。We remain in a dream state, So- thinking I'm this false personality. で私はね、この自分が想像した偽の自分が自分だというふうに思い込んでいる、そういう夢のような状態に陥っているんですね。And then we came, to today's verse really. そしてそこから今日の説に続いていくわけです。 This means, this is polluted intelligence. でそれがその汚れた知性、汚染された知性っていうのはそういうことなんですね。 Right? Like right now, my eyes are open. で今自分の目は開いてますよね。 I'm using my power of discrimination. で自分がそのいろんなことをこう区別するその力も持ってる。 Right? I want this. 私はこれが欲しい。 I don't want あ that. れが欲しくない。 I have so many strategies how to get what I want で自分が欲しいものはどうやって手に入れたらいいかという策略も立てることができる。 and how to avoid pain. でどうやったらその痛みをなくすことができるかというふうに考えることもできる。 This person praised me. この人が私をね、褒めてくれた。 He's my ally. この人は私の味方だ。 This person criticized この me. 人は私を批判した。 I hate him. 私はあの人大嫌い。 I'll minimize his position. 私はその人の立場をね、もっとこう低いものにしてしま If he bothers me too much, I'll kill him. う。でその人が私のことをどんどん邪魔したらもう殺してしまおうか。 Yeah, intelligence is very active, そうやってね、その知性がものすごいアクティブなわけですね。 but it's all based on this false conception of myself. でもそれはすべてその自分というものを偽って考えている。その自分を基礎にしてね、考えていることですよね。 And so Prahlad Maharaj is explaining to his friends, this is polluted intelligence. でだからプラード・マハラジはこれこそがその汚染された知性だというふうに言ってるわけです。And he emphasizes to them, as long as our intelligence is polluted like this and we don't know who we really are, で、プラード・マハラジが強調しているのは、こうやって自分の知性が汚染されている限り、そして自分が一体何者なのかということがわからない限り、 we suffer. 苦しまなきゃいけない。 We suffer fear. で恐れでもって苦しまなきゃいけ We ない。 suffer anger 怒りを持って苦しまなきゃいけない。 and the urge, the aggressive urge to hurt. そして相手を傷つけようというね、そういう強い気持ち、強い衝動を持つかもしれない。 And this, every time, we're angry. で、その怒った時にはいつでも、 And every time we follow that urge, でその衝動に従ってしまう。 that aggressive urge, その強い衝動ですね。 it gets reinforced. で、それがどんどんまたより強いものになっていくわけです。 So by the time you're like my age, だから私くらいの年になると、 and maybe when you're a very young child, it's rather weak. It can be changed. 小さい子供の時はね、それを変えることができるかもしれないけれども、 By the time you're my age, it's like a wagon wheel track. It's deep, pushed into the ground. で私がの年になると、その馬車が通ってったその車輪の跡みたいにね、もう土の中にしっかりとその車輪の跡がついていってしまう。そういう状態になっていきます。 Yeah. I was remembering when we were in the Sierras and we could see
the rocks, where the pioneers had traveled in their wagon trains, and how there were these grooves in the rocks where the wagons, so many wagons had come. They made these deep grooves in the rocks. カリフォルニアのシエラ山脈っていう山っていうか山脈があるんですけどね、そこに行った時にその昔のパイオニアの人たちがその先住の一番最初にそこをね馬車で通っていった人たちですね、その人たちが何人も何回もその同じ道をその馬車の車輪が行くわけですよね。でその車輪の跡がもうはっきりとそこにいまだに見える場所があったんですね。So in this way, conditioning becomes strengthened throughout our life. そうやってその条件付けられた状態っていうのがこの人生を通じてより深くより強いものになっていってしまいます。It becomes a very conditioned pattern of thinking, feeling, で自 and behaving. 分のその考え方あるいは感じ方、そういったものがねより強いものになっていってしまう。But because we're human beings, でも私たちは人間であるから、we have the power of self-awareness. 自分を自覚することができる。If one surrenders to the personality of Godhead and is pure devotee and gets transcendental knowledge, 至上人格出身に身を委ねて、そしてそのtranscendental knowledge. No, before that. If one surrenders to the personality of Godhead, And I don't know what I said. その偉い人たちにね、そういう身を委ねて使えることができれば、そのWell, we can become Shastra Chakshus. We can see with the knowledge of the Shastras. そのシャストラの知識を持っていろんなことを区別して見ることができるようになる。We can properly utilize our intelligence. で、自分の知性というものを適切に使うことができるようになる。Prahlad makes a point. He says this conditioned state is not the normal state of a living being. で、プララドマラジオね、この条件付けられたその状態というのは、生命体にとってそのナチュラルな状態ではないんだということを強調しています。He said it's two things. で、2つのことがあります。One, it's temporary. 1つは仮初めであり、And one, it's unwanted. 1つはその望まれないものだ。It's not really necessary. で、必要ではないものだ。So if it's not necessary, then why did it happen to us? で、必要でなければなんでそういうことが自分に起こってくるんでしょうか。Somehow or other, we've forgotten the Supreme Lord. で、それはなぜか自分がその最高人格出身のことを忘れてしまったと。Well, the only way you can forget the Lord is by becoming covered by ignorance. で、主をその忘れる方法の一つ、忘れてしまう方法のその理由の一つというのは、無知に追われてしまうということなんですね。So what came first, the chicken or the egg? だから、その鶏が先に生まれたのか、卵が先に生まれたのかという話ですよね。どっちが。It's a conundrum. だからそれはどっちがどっちかわからない。And in our condition, it doesn't matter. でも私たちが今いる状態においてはね、それがどっちが先に来たのかということを知るということは重要なことではないです。We've fallen into ignorance because we forgot the Supreme で、 Lord. 私たちは最高主のことを忘れてしまったために無知に覆われてしまった。And so we've lost our power of discrimination そしてその区別する力というものをなくしてしまった。because it's contaminated で、それは私たちの知性が汚染されたから。by the mode of ignorance. 物質の無知の様式によって。Well, that energy is the energy of the Lord. しかしそのエネルギーもまた主のエネルギーの一つである。Yeah, Krishna says in the Bhagavad Gita, chapter 7, verse 14. で、クリシュナはバーガバドギーターの7章の14節でこういうふうに言っています。Daiviyeshu gunamayi mama maya duratiya mameva de prapadyante maya metan tarantite. This three modes of nature, this ignorance, この物質の三様式というのは this is my energy, 私のエネルギーだ。my divine energy. 私の神聖なるエネルギーだ。And it's difficult to overcome. で、それを乗り越えることは非常に難しい。But those who surrender unto しか me し、私に身を委ねる人々と can いうの easily は、cross beyond it. それを乗り越えることを簡単にすることができる。 And then Krishna, he says in the Bhagavad Gita そして also, クリシュナはバーガバドギーターの中でこうも言ってます。 in 10:10,
10章の10節です。 Tesam Satadayogtanam Bhajatam Priti Purvakam Dadami Buddhi Yogam Tam Yenamam Upayanti Te. So those who surrender unto me で私に身を委ねる人というのは、 and worship me with love, で愛を持って私を礼拝する人は、 I situated within their hearts. 私はその人のその心の中に位置している。 I give them the intelligence そしてその人に知性を与えてあげる。 how to come to me. どうやったら自分のもとに帰ってくることができるかという知性を与えてあげる。 So we have to use our power of discrimination, で私たちはその識別する力というのをね、使わなきゃいけない。 but we cannot overcome this ignorance just by our own power. しかし自分の力だけではね、それを乗り越えることはできない。 Because ultimately, we're influenced by the Lord's will under this ignorance. でも最終的に私たちっていうのは主のね、エネルギーによって影響を受けているから。 Without His help, we can't だか overcome. らこそ、主の力の助けがなければ、それを乗り越えることができないということなんですね。 So it's a joint production. だから、そのジョイントプロダクション、一緒に協力してやっていかなきゃいけない。 We have to choose. We have to use our will to surrender, 自分が身を委ねるというね、そういう選択をしなきゃいけない。 and we also need the help of the Lord. もちろんその主の助けも必要だ。 Just like if you're stuck in a well, で例えばその井戸の中に落っこってしまったとしたら、 unless someone throws you a rope, you can't get out. で誰かがそのロープ、綱をね、投げてくれなければそこから出ることはできない。 But unless you grab onto the rope, you also can't get out. でもそのせっかく投げてくれたロープにちゃんとしっかり捕まらなければそこから出ることはできない。 So our will and the Lord's will, だから私たちの意志とそれから主のご意志とが一緒になって初めて、 the proper use of our intelligence. それが私たちがの知性を適切に使うということなんですね。 Once Srila Bhaktisiddhanta, he was asked, でバクティシダンタ・マハラジがその尋ねられた時がありました。 if we observe the devotees, we see some devotees are making advancement and others are not. What's the reason? ディボーティーたちを見てみてもね、そのちゃんと発展していくディボーティーと発展していかないディボーティーがあるけれども、その理由は何なんでしょうかと聞かれました。 And then he told the story of the wedding party. で、その時に彼はその結婚式の披露宴の話をしたんですね。 He said there was a wedding party, で、そこに結婚式があったと。 and they had to travel late at night on a boat in order to get to the location of where they were going to have the wedding. その結婚式の式をやるためにね、その長い道のりをみんなでこう行かなきゃいけなかった。 So they got in the boat, でみんなでその、船に乗って、その結婚式の場所に行くように船に乗ったんですね。 and it was dark. でそれはまだ暗いうちでした。 And so the boatman was rowing, で、そこでボートの船頭さんが船を漕いでた。 and they all went to sleep. で、みんなそこでちょっと寝始めました。 And when the sun came up, で、太陽が昇ると、 they all woke up みんなが起きて、 and they looked around 周りを見回すと、 and they noticed they're in the same place as they were when they got on the boat. 前にその乗った場所と同じところにずっといたということにみんなが気がつき He ました。 said, "What happened?" どうしたんですか？ And the boatman, he had to admit, 船頭さんが言ったんですね。 "Oh, I've been rowing all night. 私は一晩中ここで漕いでたと。 We didn't go anywhere でもどこにも行かれなかった。 because I forgot to pull up the anchor." それは私は怒りをね、外すの忘れてたから。 And so Bhaktisiddhanta, he explained it. He says that our selfish nature, で、バクティスダンタが私たちに説明してくださっているのは、私たちのその自己中心的な質ですね、性質ですね。 our attachment to this material world, それはこの物質世界への執着。 our attachment to the imagined person we think we そし are, て自分が想像している自分への執着。 our attachment to having everything the way we want it. そして自分の思うままにね、いろんなことができる、そういうことへの執着。 So we have to give that up. そういうものをね、諦めなきゃいけない。 We have to awaken enough to know that that's a dream. でそういう執着っていうのは夢の中であるんだよっていうこと、そういうことをね、区
くしなきゃいけない。And then we have to go through the pain, really, of giving that up. そして、そういうものを捨てていくね、その痛みというもの、それを体験していかなきゃいけない。Just like when somebody does something we don't like. で例えば誰かね、自分がやってほしくないことを自分に向かってやったと。Like the anger arises. そしたら怒りが出てきますよ Because ね。 we're attached. I want it this way. 私はこういうふうにやりたかったという、そういう自分の気持ちに執着があるからですね。We just act on that. だからもしその自分の中から出てきた怒りが向くままに行動してしまえば、We stay conditioned. 状況につけられた状態にとどまってしまいます。 If we don't act on the urge, でもその衝動にその衝動とともに活動しなければ、 the urge is there. その衝動っていうのはそこにあるんですね。やりたい、やらなきゃいけないっていう No, そういう we're 気持 not ちはあ acting るん on だ it. けれども、それを行動に表さなければ、 That burns. それはやっぱりその心がものすごく痛いわけ It ですよね。 hurts. で、傷つくわけですね、自分の心の But 中 if we で。 tolerate it, like でも Krishna そ says, れをクリシュナが言うように我慢すれば、 then gradually the urge disappears. で、そうすると、そういう強い望みというのがだんだんと消えていく。 And that conditioned pattern weakens. そうすると、その条件付けられたパターンというのがだんだん弱くなっていきま And す。 then we start to say, oh, that's not そ me. して、あんなの本当の自分ではないんだということが分かるように We なります。 start getting this transcendental intelligence. でそして、超越的な知識をだんだんと、超越的な知識に知性に変わっていくんですね。 By the mercy of the Lord and the spiritual master. それは主の慈悲とスピリチュアルマスターの慈悲によってそうなっていきます。 But we have to go through that purification. でも、そういうね、浄化の、状態っていうのをね、私たちがそれを乗り越えていかなきゃいけない。We have to do the work. We have to pull up the anchor. 自分でもってね、その怒りをこう取り出していかなきゃいけないわけですね。そういうふうにちゃんと自分でやっていかなきゃいけないってことですね。So in this connection in the purport, Prabhupada, he quotes from Rishabdev. で、この今日の説のその解説の中で、プラブパードはルシャーデーバの言葉を引用しています。 Because Rishabdev was also telling his sons, でルシャーデーバはその自分の息子たちに話をしてるんですね。 saying, this material conditioning, it's a condition of suffering. You should understand that. You should pull up the anchor. この物質的な状態というのはその苦しい状態なんだと。だからそれがちゃんと分かって、そこにある執着、怒りというもの、怒りですね。その海の中にある怒りというものを取らなきゃいけない。And this knowledge is the mercy of Krishna. で、この知識はクリシュナの慈悲である。It's in the Bhagavad Gita. これはバガバッドギーターの中でも言われてい And ま it's す。 flowing to us through the acharyas. そして、アチャーリアを通して私たちのもとにやってきている。 So we have to hear it, だからそれを聞かなきゃいけないね。 but then we have to apply it. で、それを応用していかなきゃいけない。 If we don't apply it, then it means really we never heard it. で応用していかなければ、自分の生活に生かしていかなければ、聞いたことにはなりません。 So I'll tell you the whole verse で that その Rishabdev ルシャーデー says. バのね、説を全部ちょっと言いますね。 Nunam pramatu kurute vikarma yad indriya priteya aprinoti na sarumanyayata atmanoyam ashan epikleshada asadeha. He said, when a person considers sense gratification to be the aim of life, he becomes mad after the materialistic life. It's a long verse. And then he becomes conditioned by sin. Can you tell me a little bit? When a person considers sense gratification to be the goal of life, この感覚満足の活動が人生の目的だと思っている人には、he becomes mad for material enjoyment. その人はもう本当に気違いのように物質的な快楽を求めてしまいます。Right? And then he engages in all kinds of sins. そしてさまざまな罪深い活動をしてしまいます。 Right? We hate those who are our friend, who stop, who keep us from getting what we want. で、自分がやりたいこと欲しいもの、それをストップする人はやっぱり憎んでしまいますね。Rishabdev says,
This is a condition of suffering. それはその苦しい状態なんだと。This person that's mad to enjoy this life. そうやってこの人生を楽しもうとする、気違いのようになって楽しもうとするという人たちをね。He doesn't understand that due to his past misdeeds, he's already gotten a material body. で、彼はその過去において間違いを犯したためにもすぐにこの肉体をもらったんだ。That's そのことが temporary. わからないんだ。It's temporary. で、それは神様の一時的なものでしかない。And that's the cause of misery. で、それこそがその苦しみの原因なんだ。He said, actually, the living entity doesn't need a material body. で、本当はその生命体というのはその物質的な体というものは必要ないんだ。But he has a material body しか because し、物質 in his 的な体 previous を持 life つと he いう was こと attached to it. 持っているということは、その前世においてそういったものに執着があったからなんだ。 So now he's got it again. だからそれをまたそれを受けなければいけなくなる。 So he said, use your intelligence. だから知性を使いなさい。 Give up these activities, these materialistic activities, which are just going to bring more misery. で、そういう物質的なその活動をやめなさいと。そういう活動というのはあなたをますます苦しめるものなんだ。Or as Krishna says in the Bhagavad Gita, クリシュナはバガバッドギータの中でこういうふうに言っています。 such material pleasures have a beginning and end. で、そのような物質的な快楽というのは始めがあり終わりがある。 Therefore, a wise man does not engage in them. だからこそ賢い人というのはそういう活動をしない。 So this is Atmagyan. This is knowledge of the self that Prahlad Maharaj is teaching now to his classmates. これがアートマギャの自分自身の知識というもので、パラダマハラージが自分のクラスメートに教えている知識ですね。 And particularly, he's talking about intelligence. で、特にここでは知性ということについて話していま So す。 that you have to use spiritual discrimination. 精神的なその区別する力というものを使わなきゃいけない。 And you have to surrender to the Lord and ask his help. そして主に身を委ねて主の助けを求めなきゃいけない。 You have to make the goal of your life, instead of sense gratification, the goal has to become the Lord. You have to want to go back home, back to Godhead. 人生の目的を感覚満足のためではなく、神のもとに帰るというものにしていかなきゃいけない。 So he's telling them, change your priority. だからその優先順位というのをね、変えなさいと。 Instead of having the priority to stay in this world, you should have the priority to leave it, and then you should depend upon the Lord to have this discrimination. で、この物質世界の中で楽しむという、そういうその順位を主に身を委ねて、主のもとに帰っていく、その知識を得るという、そういうものにね、変えていかなきゃいけない。 So I challenge all the devotees listening today. 今日聞いてる皆さんにね、ちょっとチャレンジがあります。 Honestly reflect でちゃんと自分のことをね、反省してみてください。 and say, look for where's your anchor? で自分が持ってるね、そのアンカー、要するに怒りですね、怒り。What is your anchor? I know。それ怒りっていうの。 That's called ikari? そう。 Oh, really? 怒りじゃない？そうです。そうですよね。はい、怒り。自分の怒りは一体何だろうか。 Yeah, what beliefs about yourself? 自分について一体何をね、自分がどんなものかということを、どんな人なのかというふうに信じてるのか、 Yeah, 思ってるのか。 What false concepts do you have about yourself? で自分自身について、その偽の概念というかね、どんなことを自分っていうものはどんなものかって、偽の自分はどんなものかというふうに考えているのか。Yeah. Not only what are your gross attachments, but what are those subtle ones? その目に見えるような明らかなその執着だけではなくてね、もっとこの微細なもの、目には見えなくても心の中でね、持ってるそういう執着、そういったもの一体何なのか。 And confess them to the Lord in the heart そしてそれを見つけたら、それを心の中にいる主に告白してください。 and ask him to help you そして主 see に that this is a dream so that お you 願 can い give them up. して、私はそれが夢であるというふうに見えることができますようにと、そしてそれを取り除くことができますようにとお願いしてみてください。 So that we can really surrender to the Lord. でそして初めて私たちは主に本当に身を委ねることができるようになるんですね。 And give up
imagining that we exist separate from Him. そして自分は主から離れて存在しているということ。それを、その、イメージですね。そのイマジネーションを捨ててください。We went over time a little bit. はい、時間のオーバーしましたけ I ど。 thank you all for listening. It's great to be back. 今日はありがとうございました。また皆さんとこうしてクラスできて嬉しいです。 We look forward to being with you next week. また来週ではお話ししましょう。 All glories to Prabhupada and all glories to the assembled devotees. ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さよなら。